Bene data bavukanyi muri Kristo, namwe nshuti mwese, ndabahaye mwiriwe kuri uno mugoroba. Kuri iki cigwa ndabahaye kaze kugira ngo twigire hamwe ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dufise uyu munsi ni ijambo rivuga ko akameremere k'Imana n'akameremere k'ivyagezwe ni bimwe. Ni nacyo gituma ngomba gukebura bene data bavuga yuko ivyagezwe vyabambwe ku musaraba. Ngomba ndabereke yuko dusomye muri Bibiliya, ivyagezwe n'Imana bifise akameremere kamwe. Nimba Imana ari urukundo, n'ivyagezwe n'urukundo. Nimba Imana igororoka, n'ivyagezwe biragororoka. Nimba Imana idapfa, n'ivyagezwe ntibikugwaho. Nuko rero nagira nsabe mu ntega amatwi kugira ngo mwumve iki cigisho cyo kuri uno mugoroba. Nuko rero, nk'uko Imana idapfa, niko n'ivyagezwe vyayo bidapfa, bizokwamaho. Ni ukuvuga akameremere k'Imana niko n'akameremere k'ivyagezwe kameze, nta tandukaniro. Nuko rero abantu bose batitura ibyagezwe n'Imana, bakigisha ngo byarabambwe ku musaraba, bakigisha ngo byarakuweho, abo bazimiza ubwoko bw'Imana, kandi Imana izobibabaza, izobibabaza igikorwa ariko barakora cyo kuzimiza abantu b'Imana. Dawidi yavuze yuko mu gitabo cya Zaburi 119 umurongo wa 72 ati: "Ibyagezwe byo mu kanwa kawe, Mana, bisumbira agasumbajana k'amazahabu nubwo yobaramuye." Kuba umuntu rero yitondera ibyagezwe n'Imana, aba asumbya umuntu afise amabiliyoni n'amabiliyoni mu mufuko wiwe. Niko Dawidi yabivuze. Nanjye nuko ibyagezwe by'Imana byambereye agasumbajana k'amazahabu aramuye. Usomye Zaburi ya 19 umurongo w'10, havuga Dawidi yavuze yuko ibyagezwe by'Imana bimusosera gusumba ikigigo cy'ubuki. Niko nanjye binsosera, ndabivuga ku murango no mu ijoro. Imigani 28 umurongo w'9 havuga ngo: "Uwica ugutwi ntiyumve ibyagezwe, n'ugusenga kwiwe kuba ari gisesema." Wumva aya majambo. Nimba utagomba kumva ibyagezwe, hanyuma ukavuga ko uriko urasenga Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo ni gisesema ugusenga kwawe. Mwene data, nagira wumvirize iyi nyigisho, nigufasha uhindukirire ibyagezwe. Jewe nitwa Joseph Bukuru, kandi nahoze ndi pasiteri wo ku mashengero ya Sunday muri za Pentecoste, narabaye muri za International City Church, narabaye muri Baptist. Rero umupasiteri wari nawe umupasiteri wo muri Sunday, nigisha ibinyene, nkavuga yuko ibyagezwe by'Imana byakuweho. Ariko mu byatumye mpinduka nkaba umudivantiste, narasomye nsanga abadivantiste bari mu kuri, baratahuye, baramenya ijambo ry'Imana, ibyagezwe n'Imana ntibyigeze bikugwaho. Maze gusoma n'ibyigwa noba narize byose byabaye sufuri, maze Mpwemu w'Imana aba ari wanyigisha, ndaheza ndatahura ibyagezwe n'Imana, akamaro kabyo, akameremere kabyo, inkomezi bifise mu bugingo bw'umukristo, icyo bimaze mu bugingo bw'abizera n'amategeko y'ijuru. Nicyo gituma ibyagezwe by'Imana bihamye gushitsa igihe kitazoshira. Reka rero turabire hamwe aya majambo muri Bibiliya Yera atwereka ko ibyagezwe n'Imana bifitaniye akameremere kamwe. Namaze kubivuga, nimba Imana idapfa, n'ibyagezwe nabyo ntibipfa. Dusome amajambo y'Imana. Imana ntipfa, kandi n'ibyagezwe ntibipfa canke ngo biveho. Reka turabe Bibiliya itubwire neza. Dusome Timoteo wa mbere igice ca mbere umurongo wa 17 n'Ivyahishuwe Yohana 1 umurongo w'8. Dusome aya majambo twihuta. Umwami ahoraho, adapfa, ataboneka, ariwe Mana imwe yonyene, igitinyiro n'icubahiro bibi vyayo ibihe bitazoshira. Amena. Hano twumvise ko Imana idapfa, Imana ntipfa, ibaho ibihe bitazoshira. Tugende mu Vyahishuriwe Yohana 8, sorry, 1 umurongo w'8. Karanjiyemo gato, ariko mwihangane. Ni 1 umurongo w'8, havuga hati: "Jewe ndi Arufa na Omega, ni ku Mwami Imana agize, iriho kandi yamyeho." Kandi igirize niyo ishobora byose. Hano Imana ivuze ko ari Arufa na Omega, intango n'iherezo. Imana ntipfa, ntawayitangiye imbere, ntawe uzoyisubirira, ntipfa, izamaho ibihe bitazoshira. Reka rero turabe ibyagezwe navyo ko bidapfa, bifite akameremere nk'ak'Imana. Dusome Zaburi 111, umurongo w'7 n'uw'umunani. Turabanguka cyane. 111, umurongo w'7 n'uw'umunani. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa by'intoki ziwe ni ukuri no kuroranya. Ibikorwa by'intoki z'Imana, niyo yanditse amabwirizwa yayo n'intoki zayo. Amabwirizwa yiwe yose arahamye. Ikintu gihamye kiratsindagiye, ntigishobora kuvaho. Yakorewe mu kuri no mu kugororoka. Maranata. Ibikorwa by'intoke ziwe ni ukuri no kuroranya. Amabwirizwa yiwe yose arahamye, arashinzwe gushitsa ibihe bitazoshira. Yakorewe mu kuri no mu kugororoka. Amena. Mwumva aya majambo: amabwirizwa y'Imana arahamye gushyitsa igihe kitazoshira. Ariko inyigisho zigishwa na bene data aho hiyo mu matorero atandukanye ngo ivyagezwe vyarabambwe ku musaraba, ngo vyarakuyeho, vyarakuweho. Ariko umviriza ingene ijambo ry'Imana rivuga. Nagira ndakugira inama, mwene data wigisha bene so, ukababwira aya majambo y'amafuti. Nimba vyaraba aya mateka, uku kuri, ingene Imana igororoka, ingene Imana ihamye, Imana idahinduka, idapfa, n'ivyagezwe ntibipfa, birahamye gushitsa igihe kitazoshira. Mateyo 5, umurongo wa 18 wonyene wo dusoma, havuga ngo: "Ndababwira ukuri, gushitsa aho ijuru n'isi bizoviraho, nta kanyuguti na kamwe canke n'akazatsa bizova ku vyagezwe, gushitsa aho vyose bizoherengetera." Ivyagezwe birahamye, nta kazatsa canke akanyuguti bizovako gushika aho isi n'ijuru bizohere biroviraho. Nuko rero akameremere k'Imana: Imana ntipfa, n'ivyagezwe ntibipfa, birahamye gushitsa ibihe bitazoshira. Turabandanya. Imana yacu nagahore, kandi n'ivyagezwe navyo nagahore. Dusome ijambo ry'Imana tubona muri Matayo 5, umurongo wa 48. Turabe ingene Imana aragahore, hanyuma tuze kuraba n'ingene ivyagezwe navyo aragahore. 5:48, dusome mu izina rya Yesu. 48 havuga ngo: "Mwebwe nimube agahore nk'uko So wo mu ijuru aragahore." Imana yo mu ijuru iratunganye n'agahore. Reka turabe ivyagezwe navyo. Reka dusome ni Zaburi ya 19, umurongo w'9: "Ukubaha Uhoraho kuratunganye, kwamaho ibihe bidashira. Amateka y'Uhoraho ni ay'ukuri, aragororotse rwose." Maranata. Amateka y'Uhoraho aragororotse rwose. Imana n'agahore. Agahore ni ikintu kigororotse. Imana iragororotse, ntigira agasembwa. N'ibyagezwe by'Imana biragororotse n'agahore, ntibigira agasembwa. Ngo nibyo kwifuzwa kuruta izahabu, naho zoba izahabu nyinshi zitarimwo inkamba. Bisosa kurusha ubuki n'umutsama w'ikigigu utonyanga. Amena. Ibyagezwe by'Imana ni igitangaza. Dusome Imana ni yera. Ndiko ndavuga akameremere k'Imana, akameremere k'ivyagezwe. Nimba Imana ari yera, n'ivyagezwe bibiriza kubishingira intaye ko ari vyera. Imana ni yera. Dusome Petero wa mbere, igice ca mbere, umurongo wa 16. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Havuga hati: "Kuko vyanditswe ngo: 'Mubabera kuko nanjye ndi uwera.'" Iyo ni Imana ivuze, ishaka ko tubabera kuko nayo ari yera. Ijambo ndiko ndaconcentratinga muri aka kanya, ndiko ndakurikirana, no kugira mutahure akameremere k'Imana n'akameremere k'ivyagezwe. Dusome rero mu Baroma 7, umurongo wa 12. Hano twumvise ngo tubabera nk'uko Imana nayo iri yera. Imana ni yera. Reka turabe ivyagezwe navyo, ingene ijambo ry'Imana ribishingira intahe. Mu kiva umuntu abititura, abanze yiyumvire igituma atitura ivyagezwe. N'amateka y'ijuru n'amateka y'Imana ntushobora kuyatitura, afise akameremere ka nyeneyo. Uko Imana ari yera, nayo na yera. Dusome: "None rero ivyagezwe ni vyera, kandi ibwirizwa ni ryera, rigororotse, ryiza." Umva aya majamwe nari gitangaza. Imana ni yera, ibwirizwa naryo ry'Imana ngo ni ivyagezwe vyayo ngo ni vyera, kandi ibwirizwa ni ryera, rigororotse, ryiza. Urumva ko kameremere k'Imana ntako ibyagezwe, ariko umuntu akigisha ngo byaratawe kure. Please, murabe ibyo mwigisha. Imana izobabaza iki kibazo kandi kirobagora kwishura ibyagezwe n'amateka y'ijuru. Imana ni mpwemu. Turabandanya. Imana ni mpwemu kandi ibyagezwe ni iby'impwemu. Reka dusome Yohana 4, umurongo wa 24. Turabaye amajambo, tugomba kuraba icyo Bibiliya itubwira. Niba kwigisha ngo byagezwe byaratakaye, urabe Imana ni yera, navyo ni vyera. Imana iratunganye, ibyagezwe biratunganye. Dusome mu izina rya Yesu. Imana ni mpwemu kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mu kuri. Imana ni mpwemu kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mu kuri. Reka turabe Imana ko tuzi ko ari mpwemu, twumve ibyagezwe nabyo. Mbega nabyo byoba ari mpwemu? Reka tusabe Bibiliya itubwire mu Baroma igice c'7, umurongo wa 14. Turabandanya mu nkurikire. Kuko tuzi yuko ibyagezwe ari iby'impwemu. Imana ni mpwemu, ibyagezwe ni iby'impwemu, ariko jewe nganzwa n'akameremere kanje naguriwe kuba umugurano w'icyaha. Hano ijambo ngomba gukuramo ni uburyo Imana ari impwemu, ibyagezwe by'Imana ni iby'impwemu. Ni ukuvuga rero Imana, akameremere k'Imana niko kameremere k'ibyagezwe. Ntushobora guhindura Imana ngo uyikunde, cyangwa gukunda Imana ngo wanke ibyagezwe. Ibyagezwe n'ibyagezwe by'urukundo, ni ibwirizwa ry'Imana ritavaho kandi ritazoshira mpaka isi n'ijuru bikugweho. Imana n'urukundo. Dusome icyete cya mbere cya Yohana 4, umurongo w'8, hanyuma tuze kuraba ko ibyagezwe by'Imana ari urukundo. Icyete cya mbere cya Yohana, igice cya 4, umurongo w'8. Igice cya mbere cya Yohana, igice cya 4, umurongo w'8. Udakundana ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Imana ishimwe cyane. Udakundana ntazi Imana, kuko Imana ni urukundo. Reka rero turabe, mbega ibyagizwe nabyo ni urukundo? Turabe akameremere k'Imana niko kameremere k'ibyagezwe. Turabe Abaroma 13, umurongo w'10. Abaroma 13, umurongo w'10. Turaba aya majambo icyo atubwira. 13, umurongo w'10, havuga hati: "Ufise urukundo ntagirira mugenzi we nabi, nicyo gituma urukundo arirwo rushitsa ibyagezwe." Ufise urukundo ntashobora kugirira nabi mugenzi we, urukundo rushitsa ibyagezwe. Urukundo rero ruri mu byagezwe, urukundo rushitsa ibyagezwe. Mu byagezwe habonekamo urukundo. Hano rero ijambo ry'Imana riratweretse amajambo agenda ahuza akameremere k'Imana n'akameremere k'ibyagezwe. Turabandanya. Imana n'umuco, ibyagezwe n'umuco. Imana n'umuco, ibyagezwe n'umuco. Reka dusome Yohana wa mbere, igice cya 1, umurongo wa 5. Ubu nibwo bugingo, ubu nibwo butumwa twumvise bwavuye kuri we, tukabubabwira yuko Imana ari umuco kandi muri yo ko hatagira umwiza na mukeya. Imana n'umuco kandi mu Mana nta mwijima na mukenya ubayo. Reka turabe Imigani 6, turabe ibyagezwe nabyo ingene bimeze, ko ari umuco. Maze wicare wiyumvire. Umuntu azokwigisha ngo ibyagezwe ntibigira akamaro, ngo byarapfuye, ntacyo bimaze, uze umwiyamirize, umubwire uti: "Bibiliya ivuga gutyo, narumvise umukozi w'Imana bivuga." Ushobora kubyiga inowa, ushobora kubifata nabi kuko ukunda itorero ryawe, ntukunda icyo Bibiliya ikubwira. Nukunda itorero ryawe, ntukunda icyo Bibiliya ikubwira, ntacyo bimaze. Turaba Imigani 6, umurongo wa 23. Kuko icyagezwe ari itara kandi amabwirizwa ari umuco, kandi uguhana kukwigisha ari inzira y'ubwenge. Twumvise hano ko amabwirizwa ari itara, icyagezwe cy'Imana ni itara kandi amabwirizwa y'Imana ni umuco. Twumvise ngo Imana nayo ni iki? Ni umuco. Wumva ibyo bintu ko bisa na nyene byo. Imana n'umuco, Imana n'urukundo, Imana iratunganye. Ibyagezwe n'umuco, ibyagezwe n'Imana biratunganye, ibyagezwe n'Imana biragororotse nk'uko Imana iri. Akameremere k'ibyagezwe n'Imana ni kamwe. Imana ni iy'ukuri, ibyagezwe ni iby'ukuri. Imana ni iy'ukuri, ibyagezwe ni iby'ukuri. Dusome Yeremiya 10 umurongo w'10. Yeremiya 10 umurongo w'10. Yeremiya 10 umurongo w'10 niho dusoma aya majambo avuga ngo: "Ariko Uhoraho niwe Mana y'ukuri, niwe Mana nzima, ni umwami yamaho ibihe bidashira. Uburake bwiwe buhindisha isi agashitsi, kandi amahanga ntashobora kwihanganira ubushangashigwe bwiwe." Imana ni iki? Ni iy'ukuri. Hano twumvise amajambo: Imana ni iy'ukuri. Reka turabe ibyagezwe navyo ko ari iby'ukuri. Ibyagezwe ni iby'ukuri. Zaburi 119 umurongo w'142 n'umurongo w'151. Reka dusome aya majambo mwumve. Biraryoshe cyane, birabereye. Wowe uri kuranyumviriza, wumva aya majambo yagereranye, hanyuma nibakwigisha ngo ibyagezwe byarakuweho, uzubankire. 142, Zaburi 119, 142, havuga ngo: "Ukugororoka kwawe n'ukugororoka kwe bidashira, ibyagezwe byawe ni iki? Ni ukuri." Twumvise Imana ko ari ukuri, n'ibyagezwe by'Imana ni ukuri. Imana ishimwe cyane. 151: "Wewe Uhoraho uri hafi, amabwirizwa yawe yose ni ay'ukuri." Oh, amina. Aya majambo arateye ubwoba mu nyigisho bigisha zitabaho, ariko mwumve ingene ijambo ry'Imana rishingira intahe Imana uko imeze n'uko ibyagezwe byayo bimeze. Turabandanya. Imana iragororotse cyane, ibyagezwe biragororotse. Sinosubiramo ayo majambo, namaze kuyavuga. Imana niyo kwizegwa, ibyagezwe n'ibyo kwizigigwa. Murumva ko bifise isano. Dusome Abikorinto ba mbere igice cya mbere umurongo w'9, turabe ingene Imana ariyo kwizegwa. "Imana niyo kwizerwa, yabahamagariye kugirirana ubumwe n'umwana wayo Yesu Kristo umwami wacu." Imana niyo kwizegwa, yaduhamagariye kugira ubumwe n'umwana wayo Yesu Kristo. Reka turabe rero ingene ibyagezwe navyo ari byo kwizegwa. Reka turabe Zaburi 119, niyo dusubira, umurongo wa 86. 119 umurongo wa 86, dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo: "Amabwirizwa yawe yose nayo kwizigigwa, bampamisha ibinyoma, nuntabare." Amabwirizwa y'Imana nayo kwizigigwa. Imana, hariya mu Bikorinto twumvise ko Imana niyo kwizigigwa. Itandukaniro riri hagati y'Imana n'ivyagezwe? Bifise akameremere nk'ak'Imana, Imana ifise akameremere nk'ak'ivyagezwe. None ubihindura nkande? Ubikuramwo nkande? Ubigire gute? Ubijane he? Ijambo ry'Imana ko riravugwa. Mwarimu we, mupasiteri uhagarara ku ruhimbi ngo ivyagezwe vyarakuweho, urabe neza ivyo uri kurigisha. Ndiko ndakugira inama. Nanje nari uko nigisha ivyo, ariko ubu narabivuyemo, maze kwakirwa n'umuco. Nuko uhamagariwe guhinduka, uhamagariwe guhindura kugira ngo wigishe abantu kuri ibyagezwe by'Imana nivyo kwizigirwa. Ibyagezwe by'Imana ni ukuri, ibyagezwe by'Imana biragororotse. Imana niyo kwizigirwa, Imana niyo ukuri, Imana iragororotse. Wumva ayo majambo. Turabandanya. Imana ni ubwenge, Imana ifise ubwenge, Imana ni ubwenge buhambaye, ibyagezwe ni iby'ubwenge, ibyagezwe ni iby'ubwenge. Reka dusome turabe ibyagezwe uko ari iby'ubwenge, hanyuma turagaruka ku kameremere k'Imana. Ibyagezwe ni iby'ubwenge. Zaburi 119 umurongo wa 98, aha hafi nyene, dusome: "Amabwirizwa yawe yose atuma ndusha abansi banje ubwenge." Umuntu iyo yize ibyagezwe by'Imana, umuntu iyo agendera ibyagezwe by'Imana, asumbya ngo ubwenge abamwigishije bose, asumbya ubwenge abahinga bose. Dusubiremwo: "Amabwirizwa yawe atuma ndusha abansi banje ubwenge." Nubwo hoba hari abansi 1000, abansi bampiga, abansi bamvuga nabi, nkaba nitondera ibyagezwe by'Imana, ndabarusha ubwenge, kuko ijambo ry'Imana niko ribivuze. Amena. We wumva amajambo y'Imana. Ufate ingingo, wumve ko inyigisho bakwigisha itameze neza, uhaguruka uti: "Ndiyamirije, ngomba kubahiriza ibyagezwe n'Imana." Amena. Reka turabe rero ibyagezwe navyo ko ari turabe Imana n'ubwenge. Kanatsinda Imana n'ubwenge, ifise ubwenge buhambaye. Yobu 12 umurongo wa 13. Iki cigwa kigomba kirangire, mwihangane, hasigaye nk'iminota mikenya gusa, tugomba turangize. Jobu 12 umurongo wa 13, dusome mu izina rya Yesu. 12 umurongo wa 13, dusome. Havuga ngo: "Ariko iyo yo niyo ifise ubwenge n'inkomezi, niyo ifise inama no kumenya." Hari imirongo myinshi ivuga aya majambo ko Imana ariyo ifise ubwenge kandi ifise ubwenge. Ibyagezweho vyatwumvise ko ari ivyo bizana ubwenge, bitera ubwenge gusumba n'abansi, naho bobe amamiliyoni, naho bobe ibihumbagiza, ariko witondera ivyagezwe ngo ufise ubwenge gusumba abansi bawe. Imana ni nyenkomezi, ivyagezwe vy'Imana birahambaye. Ikintu gihambaye ni kinyenkomezi. Imana ni nyenkomezi. Zaburi 147 ku murongo wa 5, turaba nyene Imana ari nyenkomezi, hanyuma ce turaba n'ivyageze nyene ari ibinyenkomezi. Kandi havuga ngo: "Umwami wacu arahambaye n'umunyenkomezi nyinshi, ubwenge bwiwe n'akaburarugero." Imana yacu irahambaye, Imana yacu ifise inkomezi z'akaburarugero. Reka turabe ibyagezwe navyo. Ibyagezwe birahambaye. Zaburi 119 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, dusome mu izina rya Yesu. 119 umurongo wa mbere n'uwa kabiri: "Hahigwa abagenda batunganye, bakagendana mu vyagezwe vy'Uhoraho. Hahigwa abitonda ivyo yihanikirije, bakamurondeza umutima wabo wose." Hano ivyagezwe vy'Uhoraho birahambaye. Hahigwa abavyitondera, bitondera ivyo yihanikirije, kandi abagenda batunganye, bagendera mu vyagezwe vy'Uhoraho. Nuko bitera inkomezi, bitera kunonoka mu misokoro. Kanatsinda dusomye mu gitabo cy'Abarewi igice cya 15 ku murongo wa 26, havuga yuko abantu bitondera ivyagezwe n'Imana, Imana izobakingira n'indwara, ntizobateza indwara nkuko yaziteje abo muri Egiputa. Tugomba turangize. Ivyagezwe n'Imana, Imana ni iy'amahoro, ivyagezwe n'ivy'amahoro. Aho nigomba turangirize. Nodondagura vyinshi bijanye n'akameremere k'Imana hamwe n'akameremere k'ivyagezwe ko gashusha. Nodondagura n'imirongo myinshi muri Bibiri ivuga ibi. Nagomba ndakugira inama, wewe uri kurumviriza aya majambo, ufata ingingo. Inyigisho bakwigisha uvuze uti: "Izi nyigisho sizo, ndumvise inyigisho zihumuriza, ndumvise inyigisho z'ukuri." Ufate umwanzuro, uhagarare ku kuguru kwawe, uti: "Ngomba kugira step." Nababwiye, nari umupasiteri yigisha mu mashengero ya Pentecoste yo muri Sunday, ariko noneho hashize imyaka iri ku imyaka 3 n'igice mvuye muri izo nyigisho zazimiza abantu. Ibyagezwe nabitupiliye mbali. Mpejeje kubatizwa nakomeje mponyanga amategeko y'Imana ngo ndaca maze, kuko nigishijwe na ba bakozi ba Vatikani na ba bakobwa ba papa, nkaguma nonona ibyagezwe vy'Imana, nkayirogotako, nkavuga ibintu bitandukanye. Nuko wewe wumvise aya majambo, Imana ikuhezagire cyane. Ijambo ngomba ndangirize ko ni iri jambo rivuga ngo: "Imana ni iy'amahoro, n'ivyagezwe ni ivy'amahoro." Aho niho ndangiriza. Mwene data, uze guheza ufate ingingo mu mutima wawe, urabe ico wokora, kandi ntiwidadire, nturase hejuru ngo bukuru niwe yabivuze, ngo ndamuzi, ngo niba muhungu mugufiya, ngo ndamuzi. Aa, ntiwidadire. Imana ntiraba igihagararo, Imana ntiraba ijunja, Imana ntiraba akaranga, Imana iraba abaciye bugufi mu mitima yabo. Nuko niwumvira ijambo, uhaguruka ufate ingingo uti: "Ngomba gukurikira Imana." Abaroma 15:33: "Imana nye n'amahoro ibane namwe mwese." Amena. Imana ni iy'amahoro. Ndabasabira ngo ibane namwe mwese, no muri kino cirwa ibane namwe mwese muri ko mwumva aya majambo. Turangize kuri Zaburi 119 umurongo w'165: "Abakunda ivyagezwe vyawe bagira amahoro menshi." Imana ni inyamahoro, ariko ngo abakunda ivyagezwe vyawe bagira amahoro menshi, nta kibatsitaza bafise. Amen. No kuvuga niwitondera ivyagezwe n'Imana, ufise amahoro menshi, nta n'ikigutsitaza, kuko ivyo vyagezwe arivyo biturongora, ari umuco mu nzira zacu, biraturongora, bikaturinda, tukamenya tugize ibi turoba turenga icagezwe. None abizi. Abizigira, ababungabunga ibyagezwe n'Imana bagira amahoro. Tumaze akanya turaba akameremere k'Imana n'akameremere k'ibyagezwe ni bimwe. Ufata ingingo, kuko abigisha bakwigisha bakora baragutakaza. Nanjye niko nigisha abantu, ndabatakaza. Ariko maze gusoma Bibiliya, nafashe ingingo, ndaheba Sunday, ninjira mu muryango w'abasenga ku munsi w'indwi, abasabato. Ndaguhaye ikaze. Izi nyigisho bakwigishe zitabaho, utahure ukuri kw'Imana. Reka turangirize muri Zaburi 119, umurongo w'165, turabe ko ibyagezwe navyo ari iby'amahoro nk'uko Imana ari iy'amahoro. Abakunda ibyagezwe vyawe bagira amahoro menshi. Amena. Abakunda ibyagezwe n'Imana bagira amahoro menshi. Imana ni iki? Ni iy'amahoro, kandi ngo nta kibatsitaza bagira. Ndaguhaye ikaze, ndakumenyesheje izi nzira wagiriye mu nyigisho zitabaho. Imana nye n'amategeko iragororotse, irera, iratunganye. Ibyagezwe byayo ni byera, biragororotse, biratunganye. Nuko nagira kugira inama, ufate ingingo. Niba uri kuranyumviriza, niba uri kuranyitegereza, wumva aya majambo, nagira dufatanye nawe dupfukame hasi, ubwire Imana uti: "Imana, naragucumuye ko narishe amabwirizwa yawe, none ndagarutse imbere yawe kugira ngo ngarukane ibyagezwe byawe birimo n'isabato, kuko numvise akameremere kawe Mana n'akameremere k'ibyagezwe byawe ari kamwe." Nuko nimba unyumva cyangwa umbona, dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, ndagukengurukiye rwose aka kanya umpaye kuvuga aya majambo kugira ngo nerekane ububasha n'icyubahiro ibyagezwe byawe bifise. Imico yawe yose niyo n'imico y'ibyagezwe byawe ifise. Nagomba nkebure bene data bigishwa inyigisho zitari zo, bikebuke, barabe iki cigwa twize kuri uyu mugoroba. Ndabasabiye, ndabasengeye, ndabashyize mu biganza byawe. Birashoboka ko hari ababonye iki cigwa bagapfukama, bakifuza ko cobafasha mu bugingo bwabo. Bagirire neza, bahe gufata intambwe, nabo bahaguruke bigishe ukuri kwawe, bakubwire abatarakumenya. Urakoze Mana yacu, urakoze ko wampaye aka kanya ukanshoboza kugira ngo nigishe iki cigisho. Urakoze kubikoze kandi uza gutahuza bene data. Mbisenze mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen.